Yes, this one sweet me because tomorrow will be the 19th. Wait, tomorrow will be the 19th of November. We celebrate the International Men's Day. So I will have a reason to drop my account number like Davido. Let me hear word. I have a reason to do that. They want to celebrate one International Men's Day for the whole of the year. We no go hear word. Madam, let us enjoy it. Kenny, sorry, no vex. I say make I talk this one, make I vex, put am there. But we get our very, very special guest with us today for inside studio, Kenny Black. How you dey breathe, my brother? Yeah, boss. You too much, you too much. Quite expensive, quite expensively looking. I see your chain. I see your chain. E choke. E choke. It's Davido that is choke. Okay, so Edewo don dey all about the fact say, oh, thank God say they wan do International Men's Day because all, in fact, like other 50, the rest, how many 500 and something days of the year, we dey use and celebrate women. Today, this one they wan use celebrate men, no go face them as men. Yes. So wetin International Men's Day mean to you? Yeah, I celebrate the day wey we no go need to buy singlet and boxers for us. It's not Valentine's Day. It's not Valentine's Day. It's a day to celebrate the men. Yes. The day wey this time around the women go carry the men comot. Yes. You understand? And I think it's just we celebrate each other every day. So I guess that day na day like our anniversary day. You understand? Wey everybody go take us out. And but if you go talk anniversary now, they go talk say, and now you go still spend the money o. Na the day wey every man ATM no suppose work. Bam. Okay. On a more short note, it means say, you know, na day to celebrate fathers, you know, guys, everybody wey dey hustle as a man. Yeah. As long as you're a man, you should be celebrated. And it means so much. Because na only one day you get for us. One day in 365 days in this country, in this life. Please, make dem celebrate us. Make dem celebrate us. I beg. Or to all the ladies. So you, Edewo, wetin International Men's Day mean to me, International Men's Day means say na that day wey you go look your life. When you dey smile, dey talk about that day wey you go look your life as woman wey you be, go appreciate all the men wey don dey your life, all of them, from your papa o, your brother o, your bestie wey be guy, your boyfriend, your uncles dem, any male figure for your life, just use that day celebrate. You see, I just want make una know say there is no competition between men and women. We no dey supremacy battle. As a matter of fact, both the society and nature and everything. Na now dem know say competition no dey. Make una be head wey una be. As a matter of fact, we know say it cannot be a men's world if it's not a men's world. So we know say na a men's world. However, e no fit just be a men's world without a woman. E don start. Abeg, leave that thing. They don start. Say it can't be a man's world because woman. We are not talking about women. Kenny Black, we'll talk another matter, jare. Wetin happen? We hear say some Netflix special dey. Yes, so wey dey happen. E dey happen. How you take position yourself like that? Even me sef, I don't know. I been. E shock you too. E shock me. E shock me. E shock me. As in, Calabar We hear say some people no dey shock too much again. Say they don dey wonder now. Ah man, no say normally people go say e choke, but I have to use the Calabar one. E yoke. E yoke. E yoke. E yoke you. E yoke me. Because during the lockdown, I spent a lot of time watching a lot of Netflix special, comedy special on Netflix. I come talk say, ah, me sef fit do this thing now. So me sef just say, make I just dey watch, watch, watch. As I dey watch, I dey make sense. Then I come dey write, you know, dey think of my life during the lockdown. You know, I even add weight, belle come out. As in, this come dey come be You come fresh, you come be chief. You see, that's what, na wetin dey use dey deceive people for this country. You go dey get big belle, say, "Baba, you dey chop well." Na lie o. No be, na suffer. Small time you go enter high chief. Yeah, as I not chief priest. So I just dey watch am and I look and say, okay, I me sef fit do am. Then I did a test shoot. Yeah. I said, make I do test shoot, make I send am to them. Say if they like am, make dem come, make we. As I send them the test shoot now, and they look me say, ah, this one a test shoot. I say yes. Say no, this is not a test shoot. This is This is the real thing. Come we talk. And they samara am because shooting a special get a lot of things wey dey involved because no be show, na recording. You know, you go guys make sure say the audience dey seated. Yeah. You guys make sure say we mic the audience. You guys make sure say everything come out well. And for the fact say na recording now, and this time around, I perform to people wey dey wear face mask. So I no dey see. You no dey know whether I no know whether they dey laugh. E be like say I dey do Zoom. Yeah. I do one event one time, and after I perform finish, they come talk say we are live now. Eh? When you don finish. After, and I never say I dey talk to myself. Hey, network no, network no connect. No connect. So as I do this one, Yama, and e give me great joy, you know. Say, as right now, people dey talk say na me be the first for Africa as a music comedian. Yeah. We go get that. We go get that kind So wetin you think say put you give you that edge? You feel say na because of say you dey infuse your kind of comedy wey you be say dey infuse song together with, you know, comedy. No be just say na all talk. You feel say na wetin give you the edge? I believe say na consistency because dem don dey watch me for a long time, and na e bring me to the point say no matter wetin you dey do, wey you think say even your mentors no dey watch you, dem dey watch you. Dem just dey see how consistent you dey and stuff like that. So when I reach out to them, dem come dey like, ah, because na Netflix gangan na dem reach out to me in the first place. Say, ah, Kenny, how far you doing? Let us see what we can do together. I'm like, me, Netflix, ah, thank God. So, and dem don watch me tire on top this program, on top this platform. Dem don see wetin I don do. Dem can say, let us take this guy from here to this level. From here to So wetin people go expect? We get the clip of that. Make we even see wetin this whole idea be about. Make people understand am because, trust me, you don talk say, okay, a Netflix special, a comedy special. Make we see, make we see, make we see. All right, that na the special tease. Una know as the thing dey come through. Yeah, well, we believe say as you take talk am, this na like you talk say you be the first music comedian wey go get this kind package on top Netflix. And to you, you talk say you no expect am, but e just happen as e be. But I know say a lot of work don go inside this thing. A lot of work don go in. You talk say you be dey watch Netflix for lockdown, you dey see different people dey do am for outside. So you go talk say na those ones wey you don see influence this one wey you decide to put out for people to see. Yes, you know say language sometimes na barrier because of say na pidgin we dey use do our comedy, and the fact say I don get opportunity to travel out to see how they dey do am for outside the country. I don get opportunity to perform my jokes in pure English for America, for UK, and I look am say, okay, ah, make we tell them, these people, they too dey talk about their president, their this one, their white, their black. Make we talk about our things, make we talk about our food. Like wetin I talk about for this special, I talk about suya, I talk about amala, I talk about the greatest thing wey we, no be say we dey proud of, but I'm not sure say anybody fit compete with us. I don't know if you know that thing. Our traffic. So I talk am say every other places they get traffic, but for Nigeria here we get different type of traffic. Like Ibadan, we get go slow. Enugu, we get hold up. Abuja, we get traffic. But for Lagos, we get stand still. Stand still. So we go talk about. So I don watch say these people dey talk about a lot of things. I no fit come dey tell them about their own. Yes. I gats tell them about our own. So I watch am, I look am say, ah, me sef I fit do this thing. And na my first try to any special at all. And e be like a lot of work, but at the same time, God just give me grace. E no come be like a lot of, e come be like normal thing wey I do. And today now, e dey stream for Netflix, the whole of Africa, the whole of UK, and the whole of Canada. Great, great, great. Ah, so shey you expect say this thing wey you do go really go this far? Ah, no, no. When you dey put am together, you say, ah, because sometimes some artists go enter studio, they go dey write song, they go say, no, this one na hit, this one na hit. When you dey put this thing together, shey you believe say e go push itself go this far? I no believe, because na the first time wey I go actually use my own original songs crack jokes, because most of the, yes, because most of the time I dey always use artist song, artist song, remix am and stuff like that. But this time I actually, so people saw the strength of my songwriting, and I come dey skeptical. I say, shey people go like am, shey people go like this kind of thing. But e don dey stream on Netflix since yesterday, and people don dey send me mail say, guy, how far? This one, even girl wey no like me before now tell me say I be her crush. Ah, but the crush don turn cro cro. So they don start. Say even girl wey no like you before. That one no mean say you go tell her make e send account details now. You no go. Na power bank I'll give her. So yeah, e good say as you don talk am, this one don dey stream now. People have started seeing it. So we know say when this kind thing dey happen, a lot is now expected. Yes, so a lot of people go come dey look your side. Yes, so you get every, you dey under pressure now. How you dey feel about am? Well, I no dey under pressure much because immediately I finish to dey shoot this one, I don dey write another one. You understand? Because na so e dey be o. Wey I go shoot for December. And that one they dey call am Life as It Comes. You know, okay. The way our life be. Most of us no dey live our life the way we feel say e suppose be. We just dey live am as e come. They don say gas don cost now. Nothing wey we go fit do until they bring the price down. So at the point, at the same time, God don use me put Nigeria on the map. And my own thing na to carry, na to look back, look at the next person wey I fit carry. So yeah, you sef, bros, come abeg. Do this one. You sef, come do this one. Make dem know say no be only me. Yeah. Me na just one of them. You understand? So I think the pressure go be trying to, you know, up the game of this one wey I don do. But you know me now, bros. Now you cannot be consistent if you no dey work hard. So I don dey write am already. I even write joke about you. Because, yes now. Because they say na that word. So because the word, no, let's just Ah, it seems you want me to wait for you outside. You can never ever see me outside. Ah. Nice one, nice one, nice one, nice one. All right, my people. Kenny Black don follow us sit down, and e get very beautiful Netflix special wey be say don dey stream already. So if you dey that platform, na good opportunity for you to cure yourself of hypertension, low hypertension, middle hypertension, all the hypertensions with laughter. You know, so they say laughter na medicine to the soul. Yeah. And Kenny Black got you covered with that. Thank you as we welcome enter inside studio this morning. We appreciate you. Still moving on, on top the Good Morning Naija show, Frank Pagbo don sit down for the corner to bring us wetin dey shele for inside business today for business matter. Stay with us.